De Christ notre rocher, en coulée des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. De Christ notre rocher, en coulée des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Comme languit une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Du Christ notre rocher, en coulée des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrais-je aller voir la face de Dieu? Du Christ notre rocher, en coulée des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante. Du Christ notre rocher, en coulée des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Du Christ notre rocher, en coulée des flots d'eau vive, venez puiser aux sources du salut. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, Christ, qui nous montre
Psaume 45. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Refuge et force, secours dans l'angoisse toujours offert. Aussi ne craindrons-nous si la terre est changée, si les montagnes chancellent au cœur des mers. Lorsque mugissent et bouillonnent leurs eaux, et que tremblent les monts à leur soulèvement. Avec vous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Un fleuve sanctifie les demeures du Très-Haut. Ses bras réjouissent la cité du Seigneur. Dieu éternel ne peut chanceler. Dieu a secours au tourment du matin. Des peuples mugissaient, les royaumes chancelaient. Il élève la voix, la terre se dissout. Avec vous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Allez contempler les hauts faits du Seigneur, lui qui remplit la terre de stupeur. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre. L'arc il a rompu, la lance il a brisé. Arrêtez, connaissez que moi je suis Dieu. Exaltez sur les peuples, exaltez sur la terre. Avec vous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au les siècles, Amen. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Psaume 89. Seigneur, tu es pour nous d'âge en âge un refuge, de toujours à toujours tu es Dieu. Avant que les montagnes fussent nées, enfanté la terre et le monde. Tu fais revenir le mortel à la poussière, en disant devenez fils d'Adam. Car mille ans sont à tes yeux comme un jour, comme hier, comme une veille de la nuit. Tu les emportes un songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse. Le matin elle pousse, elle fleurit, le soir elle sèche et se flétrit. Par ta colère nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantée. Tu as mis nos torts devant toi, nos secrets sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux tous nos jours déclinent, nous consommons nos années comme un soupir.
Le temps de nos années 60 ans, 80 pour les plus vigoureux. Mais le grand nombre que peine et compte, elle s'écoule et nous nous envolons. Il aura su à force de ta colère, écraser la véhémence de ton courroux. Fais-nous savoir comment compter nos jours, que nous venions de cœur à la sagesse. Reviens, Seigneur, jusque à quand, prends en pitié tes serviteurs. Assasie-nous de ton amour ardent, nous vivrons dans la joie et les chauds. Rends-nous en joie tes jours de châtiment et les années où nous connûmes le malheur. Paraisse ton œuvre en tes serviteurs, brille ta splendeur sur leurs enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles et les siècles. Amen. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Psaume 99. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait et nous sommes à lui. Son œuvre est le troupeau de son écueil. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon. Oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure à jamais. Père, en Christ Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Cantique d'Isaïe, page 299. Ouvrez, ouvrez, frayez la route. Ouvrez, ouvrez, frayez la route. Enlevez tout obstacle du chemin de mon peuple. Car ainsi parle le Saint, le Très-Haut, qui habite une demeure inaccessible. Saint et très haut, je demeure, tout en étant avec l'homme humble et contrit. Pour animer l'esprit des humbles, rendre la vie au cœur contrit. Elle n'est pas pour toujours ma querelle, je ne persisterai pas à m'irriter. Car devant moi tout souffle périrait, les vivants que j'ai faits expireraient. L'iniquité de sa violence sera évitée, et le détournement je l'ai tardé.
je le guérirai, le conduirai, lui et tous ses affligés. Leur prodiguant le réconfort, faisant éclore la louange sur leurs lèvres. De Ludolphe le Chartreux au XIVe siècle. L'orgueil d'un juste et l'humilité d'un pécheur. Le publicain reste à distance, avec l'humble sentiment qu'il n'est pas digne de s'approcher. Il n'ose même pas lever les yeux au ciel, par modestie, car il a conscience de son indignité de pécheur, et son péché l'empêche de regarder le ciel. La douleur de son repentir fait qu'il se frappe la poitrine, où il trouve l'origine de tout son mal, et il dit en s'accusant humblement, « Toi qui peux tout, mon Dieu, aie pitié de moi qui suis un pécheur. » Cette accusation de soi, cet aveu sans artifice, apporte au pécheur le pardon de ses fautes. Voilà les signes de l'humilité sur laquelle Dieu penche son regard et qu'il reconnaît. Cet homme avait raison de se frapper la poitrine, car c'est là que se trouve la source, le repère et l'origine du péché et du mal. Là est le cœur où se réfugie et d'où procède tout bien et tout mal. Quel fut le fruit de cette attitude? Dieu pardonna au publicain ce dont il s'accusait, et celui-ci s'en alla justifié. Et l'Évangile poursuit, « En vérité, je vous le dis, celui-ci descendit chez lui justifié, c'est-à-dire devenu juste par la grâce, au contraire de l'autre, qui est resté dans son mal. Il est devenu juste à bon droit, car le pharisien présumait de sa justice, tandis que le publicain la possédait réellement. Celui-là était justifié à ses propres yeux par ses œuvres. Celui-ci l'était auprès de Dieu par sa foi. Celui-là se glorifiait orgueilleusement de ses biens. Celui-ci reconnaissait humblement son mal. Mieux vaut l'humble pécheur que le juste orgueilleux, car dès que le pécheur s'humilie, il n'est déjà plus pécheur, et dès que le juste s'enorgueillit, il cesse d'être juste. Il ne faut donc pas se glorifier de ses œuvres, mais se confier humblement à la grâce.
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Jésus dit une parabole pour certains hommes qui étaient convaincus d'être justes et qui méprisaient tous les autres. 2 hommes montèrent au temple pour prier. L'un était pharisien et l'autre publicain. Le pharisien se tenait là et priait en lui-même : « Mon Dieu, je te rends grâce, parce que je ne suis pas comme les autres hommes, voleur, injuste, adultère, ou encore comme ce publicain. Je jeûne 2 fois par semaine, et je verse le 10e de tout ce que je gagne. » Le publicain, lui, se tenait à distance et n'osait même pas lever les yeux vers le ciel. Mais il se frappait la poitrine en disant : « Mon Dieu, prends pitié du pécheur que je suis. » Quand ce dernier rentra chez lui, c'est lui, je vous le déclare, qui était devenu juste et non pas l'autre. Qui s'élève sera abaissé, qui s'abaisse sera élevé. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amant qu'il s'élève avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Servons Juliet, notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchir la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Et annoncera à son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Pour les siècles et les siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié
sais que je te verrai en personne, toi mon Dieu, et méritant d'être proscrit, je serai héritier du ciel. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint et immortel, l'héritier de nous. Gloire à toi, Père des miséricordes, gloire à toi, ô Fils bien-aimé qui porte la brebis perdue. Gloire à l'Esprit Saint, le Consolateur, Trinité Sainte qui est un seul Dieu. Gloire à toi. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint et immortel, héritier de nous. Comme nous l'avons appris du Seigneur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu qui nous dispense ta grâce pour que nous approchions de tes mystères avec un cœur purifié, donne-nous de savoir répondre à ta grâce en confessant que tout nous vient de toi. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Nous rendons